Kwasekuseni weyaseplazini ndenza tyhuthu la way. Hayi bo. La way oko ndiyibekela ulayini ayindicabangeli. Ayikufuni? Ayindifuni. Uzokufuna kanjani la mntana uhlupheka une-one uhleli ungenamali? Mfethu. La mntana ujolela abantu abaserious. Hayi bo, bafethu i-under zingenaphi. I-under. Awunamali nje wena. Mamela, mamela. Wo bafethu. Hayi hayi ngoku kumele ntoni? Ndine-solution mna yale nto. Ithini? Lo mntana mmele exhweleni lo mntwana. Andihlangana namaxhwele ngoku. Myele exhweleni lo Akazukuvuma nje mntwana. xa unaturally. Ya mfethu, yexhweleni mfethu. Yo ixhwele brayo hayi hayi. No boy, no. No. Yexhweleni wena yeva. Ixhwele. Yexhweleni. Okokuqala wena uyahlupheka yeva. Okwesibini une-under enye. Awunamali, awusebenzi. So yexhweleni suba nentlongelano lo yeva. Banintsi abantu abaya emaxhweleni befuna intombazana. So yexhweleni uzomfumana lo mntwana. Yazi Or kanjani braz? Inceda nyhani majita. Makaya exhweleni, makuba nentloni yomjita. Ixhwele nandinceda nyhani mabraz. Ewe, suba nentloni yeva. Yho, yho. Yexhweleni lizokunceda ixhwele. Amaxhwele ayenza imali. Anicinge nyhani. Amaxhwele ayenza imali. Yazi ixhwele xa uye kule for i-consultation yi-2K. Imali encane kanje. Xa sowuyisolvile ingxaki ye-patient 4K. Ayenzi imali ababantu yazi. Enza imali. Ewe. Kanje majita ne-information bamaxhwele ayenza imali. Yayenza imali amaxhwele. Yazi bafethu yazi ngixesha kubheki mama kanjani ufuna amaphampasi. Wo. Hey yo, Mesh. Hey yo, Mesh. You the king, you the king, bro. Ngumavula kuvaliwe sixhwelele inzima elihlula amagqwirha umpondo zihlanjiwe siphiwo sam ndisithathe enkosini lijonge ezimpahleni ujonge imisebenzi yam ngani yam uze ngani la ngani yam uze ngani la. Oh, mavula kuvaliwe kuyabheda. Oko ndizama impangelo. Angikwazi nokuthi ndiyanceda. Cela ukhanyise indlela. Oh ngani yam bakuthutsulela sila magqwirha aqunisela ungawari ndizayivula indlela wena mamela nje le miyalelo abaphantsi abakufuni next bafuna nje ubapheke sidlo esimnandi nje kuphela ingaba ngani yam uyakwazi Ewe uphela. ndiyakwazi makhosi, kodwa into enjana ndiyayiqala makhosi. Ethi jonga lana mfana kuphikiswa bhala phantsi nantsi listi man pheke rice then upheke ne-full chicken faka amazambane ufake isoy sauce ifake i-mixed veg ethi lene recipe yabaphantsi. Mamela mfana wam wenze shobu mamela nyanyam. This part is very important asidlali ke lana wemfana wam. Makhosi. Thatha kukutya uyokubeka enqalweni ngakula mthi usemathafeni. Make sure you don't look back, I repeat, don't look back otherwise uzoba namashwa mfana wam ngasenzeli ilishwa mfana wam. Be ready boy. Nika umntana ipisi fondini. Nika umntana ipisi. Sityeni sikhawulezise mzezi insizwa ngicingela nje umntwana ofika mele angaliboni eli qhinga abantu badesperate nyhani nyhani mhlawumbi ukhona omnye ozofika. Ndingumavula kuvaliwe sixhwelele inzima elihlula amagqwirha umpondo zihlanjiwe siphiwo sam ndisithathe enkosini ndijonge ezimpahleni ujonge imisebenzi yam ngani yam uze ngani la ngani yam uze ngani la. Mavula kuvaliwe. The greatest one, the feared one, the game changer. Ndifuna amadoda nezaga, ndifuna ubaxhwitha. Ndifuna ubashiya bezinkwamba behamba ngaze. Ndifuna amadoda azonenzela yonke into endiyifunayo. Mababe ethe ethe xa bendibona kwaye bavula impokotho. Ndifuna amadoda nemoto, ndiqopha umlando. Tyhini ngoxolo amadoda. Ngani yam I am the great one amadoda azoguqa one by one. Makhosi. Akuthengele imoto akuthengele umzi akunike nempahla akunike nezithonga problem iyi-one umngani wakho ukufakela isichitho mara ungawari mavula kuvaliwe wenza yonke into. Hayi. Nomona unganakho ukuqunusela, ungawari ndizayivula indlela. Wena nje mamela le miyalelo, abaphantsi abakufuni next, bafuna nje ubapheke sidlo esimnandi nje kuphela. Ingaba ngani yam uyakwazi Hayi, upheka? andikwazi makhosi, and into njena ndiyayiqala makhosi. Yethi jonga lana ntombi, akuphikiswa, ubakwazi upheka uza order man. Bhala phantsi nantsi list man: amagwinyane, fries, cheese slice ne-lettuce, hot wings ne-rice. Le yi-order yabaphansi. Sisi, laptop yakho for 10 days, nomqamelo ne-pillowcase ne-snacks ne-router. Ungawari, konke kolunga. As long as amadoda ezawundibhetha, ungawari, yonke into ndizoyenza. Mntanam, uRams uza kufuna ngokwakhe, esibuza kufuna ngokwakhe umahu. Hey, zabajelas, wena landela le myalelo. Ithini imiyalelo makhosi? Ukutya ndikuthini makhosi? Yep, T. Makhosi. Yep, T. Makhosi. Yep, T. Makhosi. Yep, T. Mamela ntombam, wenze show, mamela nyan nyan. This part is very important, wenze show, asidlali ke ntombam. Thatha kukutya uyokubeka enqalweni ngakula mthi usemathafeni. Make sure you don't look back, I repeat, don't look back, otherwise usoba namashwa ntombam, ngasenzela ilishwa ntombam. Ngingumavula kuvaliwe. Makhosi. Xholela inzima elihlula amagqwirha, umpondo zihlanjiwe. Makhosi. Siphiwo sam ndisithathe enkosini, ungandijonge ezimpahleni. Makhosi. Ujonge imisebenzi yam, ngani yam uze ngani la, ngani yam uze ngani la? Oh, mavula kuvaliwe. Ndizicelela nje umtshato ongenamagingxigingxi. Lo mfundisi ecaweni avela abone mna ndedwa. Cela ubuyelana noMarhatebe makhosi. Marhatebe yhu. Mavula kuvaliwa naye no-grade 12, kodwa ndicela unyuselwe sibani. Oh, ngcono sisi. Kunjani? Ndiyaphila, wena? Hayi, ndiyaphila, usemhle mani. Yho. Enkosi. Bengirhalela mani ube yikhaphetshu yam kaloku. Hayi bhuti, ikhaphetshu. Cela ube yikhaphetshu yam, ndikumane kakuhle, ndiphatha kakuhle. Enkosi. Kutheni waxelela ngam na wena? Hayi. Uyazi mna uba ndazixhwele mna. Ndazi amaxhwele mna. Heyi, mamela, mamela. Mna ndazi ndizokuyela exhweleni wena, uyeva? Ndizokuyela exhweleni. Phaa exhweleni ufike usentoni? Usukutya kuphela, uyeva? Sogqiba umfana lo mntu omfuna wena, ndizokuyela exhweleni nditsho ngusishwapha, eh. Utheke futhi. Behleli ngakufuni, bendizenzisa. Izikhaftina every day. Yava? Ngingumavula kuvaliwe. Makhosi. Sixholela inzima elihlula amagqwirha, umpondo zihlanjiwe. Makhosi. Siphiwo sam ndisithathe enkosini, ungandijonge ezimpahleni. Makhosi. Ujonge imisebenzi yam, ngani yam uze ngani la, ngani yam uze ngani la? Ndi-issue maker, mavula valiwe, ineni noma bandivalile. Oko kwango-2010 kulapho ndagqibela ocatsini. Hahaha, I'm sorry ngohleka, umncinci kangaka usishumane. Oyini shem usis Aram, kodwa ungawari, uzoba grand. Abaphantsi abakufuni next, bafuna nje ubapheke sidlo esimnandi nje kuphela. Ingaba ngani yam uyakwazi upheka? Hayi, andikwazi makhosi, kodwa kho ngxaki, nzozama makhosi. Hethi abaphantsi abafuna ukusokolisa, bathi nje wena thenga u-KFC, uthenge nedrinki, mini lofu zibe 3, 4 I mean. Yepsi, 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 vumani bo. Hayi khona makhosi, into enjena ndiyayiqala makhosi. Zoshumane kuzuyofa mfanami uba awuyenzi le nto. Akuphikiswa futhi lana naloyo ngumthetho. Mamela mfana wam wenze shobu mamela nyan nyan. This part is very important, asidlali ke lana wemfana wam. Thatha kukutya uyokubeka enqalweni ngakula mthi usemathafeni. Make sure you don't look back, I repeat, don't look back, otherwise uzoba namasho mfana wam. Ngazenzeli ilishwa mfana wam. Madoda, since is KFC ndifuna uyothatha ngokwam ulemile. Ha, ningapenikhi, angeke ndithathe nepisi. Yoga yo, yoga yo, yoga yo, yoga yo, yoga yo, yoga yo, nansi nyama yoga yo, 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 nansi nyama yoga yo. Beke phansi uzofika endlini kukhona imiyoni. Ungaphinde ube late, otherwise ngizakusika umlenze. Ndiyaxolisa nyoka yam, ndiyaxolisa nyoka yam. Ndixolele, kodwa ndiyafutha ngumsindo. Yeah, ndikubhacile kanti apho uyazenzela, uyazidaphela, uyazisikela, tshini yazi uyasiqhela. Give it to me, first bite yabakhuluwa kwedini. Thena ziphisi zingaphelelanga nje. Hayi nathi sifike zinje. Ngiyayiqonda le nto yenu. Saphane ziphisi kuthi ngeke niphinde nifumane tu. Niyageza nihlutha impu, yazi naliwa yintlutha. Inyama yam, ha, ngizongazi bafana. Ah, mafula kubhaliwe. Wena wenza izinto ezingenzekiyo zenzeke. Awenze kaloku, ndiyafuna lo mntwana. Lo mntwana ndifuna alale kwam lo mntwana. Ndifuna ukumthi namhlanje lo mntwana. Ndivile kuthiwa ziingoja zakho ezi. Ndivile kuthiwa ufumaneka apha. Lo mntwana ndifuna ukumkhwe. Hayibo. Hayibo. Ngathi ndikhumalo nje lo. Khumalo. Hey, andizomfuna. Khumalo. Siwasho vula kuvaliwe. Bengingathi nje namhlanje ndinentlahla. Fonela ambulance man. Fonela ambulance. Hayibo. Khumalo. Khumalo. Hayibo. Khumalo. Ndoda. Ngizomfumana ke lo mntwana ke ngoba kunje.